Itangazo ry'inama y'Episkopi Katolika b'i Burundi ku matora yabaye igenekerezo rya 5 Ruheshi 2025. Twebwe abungere tugize inama y'Episkopi Katolika b'i Burundi. Nk'uko twahora tubigira, n'ubu twararungitse abarorerezi mu matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine yabaye ku igenekerezo rya 5 Ruheshi 2025. Naho batakwiye ku biro vyose vy'amatora, barashitse mu ntara zose no mu makomine yose, bariboneye ivyabaye ku biro vy'amatora 2,400, akaba ari ibice 30% vy'ibiro vy'amatora mu gihugu cose. Kubw'abahinga mu vyerekeye amatora, ivyo bico n'urugero rukwiye kugira ngo umuntu ashobore kugira ico avuze ku kuntu amatora yagenze. Dufatiye ku vyo biboneye, turemeza ko muri rusangi amatora yabaye mu mutekano, kandi abantu barayitavye. Vyongeye umugwi w'igihugu wigenga ujejwe amatora wagumye ukurikirana uko amatora ariko aragenda, bikenewe ukibutsa intumbero ijanye n'amategeko. Ariko hariho n'ibitagenze neza babonye. Muri ivyo twovuga nk'ibi: hari ibiro vy'amatora vyuguruwe imbere y'isaha itegekanijwe n'amategeko, abaserukira bitoza n'abarorerezi batarashika ngo bibonere ko amasandugu agaragara kandi bumva ingene abahagarariye amatora barahira. Hariho ibiro vy'amatora vyuguruwe ku isaha, mugabo abaserukira bitoza n'abarorerezi bakabanza gutaramurwa, hanyuma binjijwe bagasanga amasandugu ari mu kuzura ku buryo butangaje. Hamwe hamwe abahagarariye amatora ntibubahirije ukudahengama kwabwirizwa kuranga bari mu mugwi wigenga w'amatora, nko guhatira abandi gutora aho bo bipfuza, kubatorera ku gahato canke kubaherekeza mu bwiherero bw'amatora. Hari aho barekurira bamwe gukoresha amakarata menshi, bamwe bagatora bisubiriza, abandi bagatorera abatabatumye. Hari bamwe mu baserukira bitoza no mu barorerezi basi uburenganzira bahabwa n'amategeko, urabataramugwa, urabangirwa kwinjira mu biro vy'amatora. Hari rero n'abarorerezi bategekwa gushira igikumu ku vyegeranyo kandi bitarekuwe n'amategeko. Hari aho batemereye abaserukira bitoza gukurikirana ingene amajwi harugwa kandi babifitiye uburenganzira. Dufatiye kuri ivyo tuvuze, mu vy'abarorerezi bacu babonye bitagenze neza, turabona ko impinga ikiri ndende mu vyo gutunganya neza amatora, kandi turibaza nimba bidatosekaza ibiharuro bitangazwa. Duhamagariwe rero kwikebuka tugatumbereza neza ingene dutegera intwaro rusangi ngo dushobore gutosora ingendo y'amatora, haba mu vy'amategeko yagenga no mu nzego ziyatunganya. Uwo mwizero wuko twoteba tugashikira ku matora atagira akanenge, nudutume tuguma twitwararitse gushira imbere kubakira ku kuri, ku butungane, ku rukundo n'amahoro. Bigiriwe Bujumbura kuwa 10 Ruheshi 2025, abungere b'Eklezia Katolika b'i Burundi, Bonaventura Nahimana, umwungere mukuru wa diocese nkuru ya Gitega, akaba n'umukuru w'inama y'Episkopi Katolika b'i Burundi, Gervasi Banshimiye ubusa, umwungere mukuru wa diocese nkuru ya Bujumbura, Yohakimu Ntahondereye, umwungere wa diocese ya Muyinga, Buraziyo Nzeyimana, umwungere wa diocese ya Ruyigi, Joriji Bizimana, umwungere wa diocese ya Ngozi, Emmanuel Ntakirutimana, umwungere wa diocese y'Ibubanza, Leonidas Nitereka, umwungere wa diocese ya Rutana, Musenyeri Graciano Niyuhire, icariho gikuru c'umwungere wa diocese ya Bururi.